Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angkangpi along Arkoi niphai pho arni Rongker karkli along pachetongdunsi Sarthe Teron Habekong arong along ta Pirda Rongker karkli mesen pen kapachunpon. Karbi Anglong Autonomous Council pen kapathekpon Rongker karkli Thangthang achiklo niphai pho arnisi pathekponlo. Setame hako pen Arkoi niphai pho arnisi karkli ajok pini arni anta laso arnisi karkli asai padopon. Lason apor ahut Nijang Karbi Anglong Langham Sarthe Teron Habekong arong along ta Rongker karkli ajaimek mesen pen kapachunpon abirta ripdunlo. Kardom, neli ladak Sarthe Teron Habekong arong, arong asar iklo. Neli men ke Dhonsing Teron. Lapen neli along la customary law aron ateng pen Riso Basa Joysing Terang la neli dung karjap helo. Deuri pu Khorsing Teron akehai, Deuri Longsing Teron akehai, lapen pu Deuri lo Mutiar lo, Chandro Ingleng akehai, lapen pu neli phi, lata Deuri lo, alangli Komal Hanse, lapen neli dung ako Deuri Dothulang akehai Rajan Teron, lapen Uthot Borwa, lapu Keklar Teron, lapen Dothulang lapu nelitum amekar asar lo, nelitum ini dak kesar nai lo, mekar angbong. Lun lam kemo kethek nai, abang lo akehai Borsing Ronghang. Lapen pu aphi dolang Bidak Kramsa lake nelitum rong amekar lo. Lasi pini aningkanvang ateng nelitum sorkar kacheparai pon abangke Thangthang tarik pho pusi kedamtang 2021 aningkan abang kacheparai pon dalo tema. Sitame ne laha aphrang pen vangbom vangbom amatsi pining abangke nelitum ladak la January mate Arkoi tarik pho arni abangsi nelitum abangke pining abang talon rong. Jongsi moning moning pen ongdung katalon Thangthang tarik pho abang pulotangte hala abangke nelitum ta ako chedondun thuji. Nelitum neli ning ahang pen le laso tarik pho abang kapangcheng lapu kali. Aphrang pen vangbom amatsi nelitum abang laso charkli pon nangkok lasi pini. Nelitum la RA pen chenglok, Hemphu Mukrang Rasinja pen chenglok, nelitum arong athan, lapen ke RA chenglok ladak hala nelitum la than thili lapen ke rong anglong kadokave nelitum murti angton amatsi ladak la ningkan isi la donsuri arat aphrang namui kemepet nangji aphan keso ke-un-e pen kejok nangji avarsai aphan nelitum ladak chardom chardi ponlo. Lapen non amat ke nelitum kachetheklong pining aningkan abangke vo akan pa par-e thai si chetheklonglo, mesenji pusi chechini thiplo. Lapen ladak hanve aput ari pen kepi abang ta akan par-e phrat par-e phrat si nelitum chetheklonglo. Lasi pining asengkan abangke Karbi Anglong arat do-an setame mate la nelitum arong angkang arlo amekar donsuri do-an setame apran amui pen chenglok bidi sore jakong harang cholong junlongji pusi nelitum ning chethethip. Lasi piningkan lethot ta nelitum apor ateng pen, apor panghoi pen pen, non nelitum dak patove pensi nelitum laso arong ker kecheng. Tove abangke nelitum than dothulang phudum ponlo, Harlong Dongki athan kuda do nelitum along lahai abangke pu akehai Longsing Teron lapu Komol Hanse Deuri atumsi kopar kilo lapen neli abangke la RA pen lapu nemethang arong anglong abangsi neli charjaplo. Lapen puthot monungve ta nelitum dothulang, Rongphu Ngangthin, Rongli Ngangthin pu abang laso ase ta kethenei angdeng lang nelitum monungve ajo. Lasi non nelitum chesik bom chedang bomlo. La Deuri atum kadokave arjapet pen ladak nelitum chethik pon bom lo. Lasi monungve Nelitum la non ladak chodet jundetlo pulotangte, haladak ta dak amatsi nelitum doan sadi penene dothuji. Lasi mo ningve aphan ta nelitum ladak laso Rongker angkang arlo amatsi nelitum keklem kedamji aphan mate karkli chokhi aphan Rongphu Kangthin Rongling Kangthin asi kan dak pensi chepati ripi ponji. Lasi non neli rong amekar do-an lapen ladak kurusar do-an kadokave aphan ta neli rong asar ahin pen alanglitum akam che-o rup pen rat det mate emethang arong ansose keme kecho nangji aphan arjap thip nangji pu ajoine pen chepaduksi alanglitum ladak nangbor-ilo. Lasi neli ahin rong asar ahin pen ta alanglitum aphan suri suri akardom pajirsi pini tarik 5 arni Rongker along pen neli ahin pen alanglitum aphan la Deuri atum aphan lapen Karbi Anglong arat do-an aphan ta suri suri akardom pajirsi neli lamthe pajir-iklo, kardom.